Agrices pracujem ako predajca poľnohospodárskej techniky už 12 rokov. Náplní mé práce je komunikace se zákazníky a péče o zákazníky ve svěřeném regionu. Moja práca ma baví hlavne pretože som neustále v kontakte s najmodernejšou technikou, čo ma zaujímalo od malička. Na mé práci se mi líbí rozmanitost, protože mě umožňuje setkávat se s řediteli velkých firem, ale i zákazníky malých farem, soukromníky, třeba i do 10 hektarů. Vyhovuje mi systém organizování si vlastních schůzek a aktivit a taky provizní systém umožňující odměňování dle uskutečněných obchodů. Dôležitou súčasťou mojej práce je komunikácia s vedením a príprava stratégie na môj región. Moja rodina bola odjakživa poľnohospodársky zameraná, vždy ma poľnohospodárstvo bavilo a nevedel som si v živote predstaviť robiť niečo iné. Pomáham svojmu obchodnému tímu plniť ciele, zároveň sa snažím byť nápomocný pri vytváraní cenových ponúk, takisto pri návšteve zákazníka. Pravidelne pracujeme s marketingom, čo je pre nás veľmi dôležité pri propagácii našich stredísk. Děláme společně eventy, tvoříme kampaně a vytváříme různé akční nabídky. Zkrátka děláme vše, co našim prodejcům pomůže s podporou prodeje a propagací středisek. Väčšinou deň predtým si vždy naplánujem, čo budem robiť na druhý deň. Můj pracovní den většinou začínám vyřizováním pošty mailů, vytváření nabídek, zadávání schůzek do CRM. Tak CRM mi pomáha v práci a hlavne v tom, že si viem pozrieť, s čím konkrétne predajci pracujú, aké majú obchodné prípady. Nicméně jsem rád za spolupráci s asistentkama, které za mě dělají administrativní činnosti. Mojí náplní práce je podpora prodejního týmu, aby prodejci mohli plnit své cíle u zákazníků. S predajcami som v každodennom kontakte, zabezpečujem im administratívu, od objednávok, prepravu strojov až po fakturáciu. Začať pracovať ako predajca nie je zložité. Je zložité vytrvať a získať si dôveru zákazníkov. Každý nový zamestnanec má u nás adaptačný plán, ktorý mu pomáha naučiť sa nové veci. Veľa zákazníkov už neberieme ako zákazníkov, ale ako našich kamarátov. Vždy ten zákazník, keď mi zavolá a vie, že mi môže zavolať hocikedy, keď všetko úspešne dotiahnem do zdarného konca a viem, že je spokojná firma, spokojný zákazník. Náš zákazník je náš obchodní partner. Spolu vytváříme příběhy, které jsou buď to kratší, znamenají dodání jednoho stroje, případně i dlouhodobé, kdy za 20 let jsme dodali desítky strojů.